Krašt. Ne, nisam bila srećna slušajući tvoje pošalice, udišući tvoj parfem koji odjednom počeo gušiti. Ne, nisam znala vodim li ljubav ili sam tu samo da nahranim ono demonsko u tebi. Oh, kako sam samo znala da ćutim sa okeanima pitanja na usnama, burom u srcu uraganom misli. Koliko samo umijem da volim kao da volim prvi i posljednji put, pa dopuštam, propuštam, ne pitam, jer bolje je da ne znam jesam li ljubav ili grijeh. Pereš li ruke o moju kožu uprljane nečim tuđim tijelom? Ne, ne želim da znam zašto sam sjenka, zašto ne osjećam spokoj u rijetkim minutima bliskosti. Ne govori, ne želim da moje sumnje zaplešu pred očima. Pusti me da živim u mašti. Pusti da vjerujem da ćeš baciti to prokleto sidru i da sam ja tvoja luka. Hoću da budeš ono što osjećam. Hoću da budeš mir. I zato ne govori, molim te. Krvare mi uši od težine riječi. Bole me usne od poljubaca. Drhti mi biće pred tobom. Ne govori. Hoću da volim ono što mislim da si ti. Hoću da vjerujem da mi još uvijek postojimo.